Welcome to the St. Regis! Nos tin un job fair, e lo tuma luga dia 23 di augustus di 2 or pa 6 or di atardi akinan na nos Astor Ballroom na piso 1 na St. Regis. Pa un hende por aplica, nan lo tin cu subi nos website stregis.com/careers y nan por wak tur e posicionnan cu nos tin habri actualmente y nan ta libremente pa aplica. Si e dia akinan un hende ke trece nan CV, nan tambe por. Nan lo tin e chance pa papia cu nos lidernan tambe y anos como HR lo ta pa yuda nan cu cualkier pregunta cu nan tin. Entonces, ta dificil pa un hende por aplica, nos lo tin un par di iPad y nos lo ta pa yuda nan aplica na e momento aki. Y si nan tin cualkier pregunta tocante di e posicionnan, nos por yuda nan di biaha tambe. E parti mas bunita cu mi ta haya di mi trabou ta cu mi por engage hopi cu guests, mi di hopi personal connections y ademas tambe e ta un bunita parti pa ta di St. Regis ta cu m'a logra experiencia kico ta opening un hotel y esaki ta bira mi di dos opening hotel, pero mi por experiencia kico ta luho. So I'm very proud to be part of the St. Regis family y mi ta hopi proud cu mi por experiencia bunita momentonan cu mi coleganan y cu guestnan. Actualmente nos tin basta departamento cu tin posicion habri. Nos tin, por ehempel, culinary, nos tin cook 1, nos tin cook 2, nos tin cook 3, nos tin sous chef, chef de partie, nos tin tambe F&B, nos tin servers, nos tin runners, nos tin hostess tambe habri, of host of hostess. Nos tin casino tambe, nos tin un slot attendant position habri. Nos tin housekeeping tambe, esey ta guest environment expert. Nos no ta rekeri experiencia, pasobra nos mes kier pa tur hende crece. Kimen bo por bin, bo por aplica, bo por papia cu nos. Na job fair mes nos ta bay tin tur departamento presente. Dus bo por bin haci cualkier pregunta, nos ta bay tin un lider, nos ta bay tin tambe host, dus nos empleadonan presente, cu bo por hasta puntra nan, hey, kico bo experiencia ta akinan, con bo ta gusta, kico tur bo ta haci, kico bo experiencia ta. So nos tin tambe cu no tawata tin experiencia prome. Dus asina cu nan mes a crece den nan ramo akinan, ke manera bo por bin, bo por haci nan pregunta cu bo por wak por ta bo tin similaridad cu nan, anto yori cu bo por crece tambe, of cu bo sa cu bo tin un chance pa crece akinan.